Tervist, tervist! Minu nimi on Egert Milder ja olen toonud teid siia Viru rabasse väiksele hommikusele jalutuskäigule. Ja miks mitte ka teha väike suplus. Kraade on rohkem ega vähem kui üks kraad. See on minu esimene elukogemus jääsuplus või kuidas seda tali ujumises. Aga ma tunnen, et energia on hea ja teen selle täna ära ja millal siis veel kui Eesti laulu raames. Fantastiliselt ilus raba loomulikult. See selline jää nende veekogude peal siin on lihtsalt hirmu äratav. Ma üks päev just mõtlesin siin seda, et kui palju päevi ma ju olen elanud ja kõige eredamalt põlevad ikkagi need mälestused, mis oli tegemist eneseületusega või siis sellise ekstreemsema olukorraga, mis oli ebatavaline. Kahtlemata ma ootan huviga seda tänast vettehüpet ja ma loodan, et ma jään ellu ja ma loodan, et ma tõesti saan ka ikkagi lava peal oma lugu esitada, et minu nagu elu ei lõppe siin selles veekogus. Tšüss! Elagu Eesti loodus siis! Nüüd oleks räigelt soe. Nii nagu öeldi, antidepressant ja multivitamiin, täpselt see oli, et tegelikult on nagu päris hea tunne. Ja praegu on nagu hästi huvitav, siuke nagu sipelgad on üle keha. Ma ei tea, mul väga soe olla, ma ei peakski nagu riidid selga päeva. Ma ei tea, kas ma kunagi seda veel teeksin, aga kindlasti inimesed, kes pole teinud, kindlasti ma soovitan. Ja mul on rõõm, et päike tunnustas minu sooritust ja tuli ka selleks hetkeks nüüd välja.